Республикадағы «Кӧдірініс» аттығ театрлар марии пӱӱл пизінҷі хати апарылды. Аны иртірче Хакасияның театрлар чайаачызының пірігізі. Чыл сай пу марығның темазы алызып одырча. Пӱӱл артистерге пос хынған теманы таллап аларға чарадылған. Анда Александр Топановтың, Михаил Лермонтовтың адынаң паза «Читіген» драма театры араласхан. Прай 13 кізі. Артисттер ӱс номинацияҷа постарының устарын кӧзіткеннер. Иң пастап олар драмаҷа чайаачы оңдайларын чарытханнар. Хакас театрының артисттері Александр Вампиловтың «Ирткен чайғыда чулымда» ойынның кизегін турғыс пиргеннер. Аны Андрей Чукбиеков хакас тіліне тілбестеп салған. Мындағ, хайди, тоғыс артисттің кӧңнін чарытча, алғыпча. Ол паза режиссёрлар мында ползалар, кӧрерлер: а, пу артист піди полчаттыр, я, піди ойнапчаттыр. Піс оларда репетицияда ла кӧріп, кӧнік парчабыс. А хаҷан олар пос кӧңнінең, пос сағызынаң тимненіп, ниме, сценаа сыхчалар, я. Но ниме оларның чӱректерін ағыртча, олар пасха саринаң постарының чайаачы устарын піске кӧзітчелер. Ікінҷізінде театрлар артисттері хол сӧстің кӱзін кӧрігҷілерге читір пирерге кирек полғаннар. Мында хакас, орыс артисттер алыптығ нымахтарның, саблығ орыс писательлерінің тоғыстарының ӱзӱктерін ӧтіг хығырғаннар. Оларны кӧріп, чуртаста тоғасчатхан читпестерні, аймах хылых оңдайлығ кізілерні сағысха кирчезің, пірее тустарда сағысха тӱсчезің. Марығда ідӧк чайаачы устар пос хынған сарыннарын чӱрекке теерте толдырғаннар. Уғаа хынығ, пу ниме кӧрерге, хайди пасха артисттер тимнеп салғаннар мындағ хынығ марығға. Пілбинчем, хайдағ салтарлар полар, че мин сағынчам, прайзы даа тиңней постарын кӧзіт пиргеннер. Уғаа хынығ полған кӧрерге пу режиссёр тоғызын, Андрей Тюкбековтың пастағы хакас тілінең кӧзіткеннер. Марығда араласхан пӧзік устығ артисттер кӧрігҷілерні пос алынҷа турғысхан ойыннарынаң уғаа тың аптааннар. Іди пастағы номинацияда пастағы орынға турысхан Александр Топановтың адынаң драма театры. Ікінҷізінде паза ӱзінҷізінде орыс драма театры пастағы орында пол парған.